إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله سبحانه وتعالى: أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أيها المؤمنون، kaum ahli Jumaah yang dikasih, yang disayang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, satu Jumaat lagi yang Allah Taala beri peluang kepada kita supaya kita bertunai kewajipan salatul Jumaah di sebuah masjid. Maka alhamdulillah, ibadat puasa sudah kita tunai dengan sempurna, sudah lepah gi dah. Dan juga ibadat sunat puasa 6 Syawal, sebahagian daripada kita sudah tunai dengan sempurna. Dan ada pula di sebahagian kita saat itu sedang-sedang menunai. Dan agak kata ada sedikit yang kecil, jumlah yang kecil yang belum puasa sunat 6 Syawal walaupun satu hari lagi. Ala kulli hal, hari ini agak kata pertengahan bulan Syawal, ada lagi 15 hari, 14 hari nak habisnya Syawal. Bagi mereka yang tak puasa sunat 6 Syawal, maka boleh mula dan wide, insya-Allah Taala. Dan yang duk puasa dah tu agak kata boleh puasa dengan sempurna, insya-Allah Taala. Alhamdulillah. Syukur dan puji kita kepada Allah Subhanahu wa Taala atas segala pemberian yang Allah Taala memberi kepada kita. Tak kira pemberian Allah Taala kepada kita dalam merupakan nikmat kesihatan badan, nikmat duit pitih, dan nikmat akal fikiran yang sangat cerdik kita saat itu, demi untuk kita menerima ajaran Allah Subhanahu wa Taala dan supaya kita menunaikan ibadah yang difardu ke atas kita oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oleh kerana Allah Subhanahu wa Taala, dia tak tuju ibadah kepada hamba dia kecuali hamba yang bermukallaf. Orang yang bermukallaf, dia mempunyai dua syarat. Syarat pertamanya, umur dia tu sapa tahap akil baligh. Syarat yang keduanya, akal fikiran dia saat itu duk dale golongan orang yang cerdik panda, tahu beza hok mano buruk, hok mano molek. Tahu beza hok mano panah, hok mano sejuk. Tahu beza hok mano halal, hok mano haram. Kalaulah dia ada dua syarat dan dia beragama Islam, maka wajib bagi dia saat itu menunaikan fardu-fardu yang Allah Taala memfardukan ke atas dia. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Taala sekalian, kalaulah kita lihat baik-baik, tengok molek tentang suasana keadaan yang duk ada di keliling kelala kita. ถ้าเราได้มาร่วมกันพินิจพิจารณา สังเกต วิเคราะห์ ถึงสภาพแวดล้อม ที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา เราจะเห็นว่า หลายๆ อย่าง มันส่อไปในทางที่ขัดแย้งต่อบทบัญญัติของ Allah Subhanahu wa Taala. Kita dapati bahawasanya sebahagian yang dilakukan oleh diri kita ke, ataupun saudara-saudari kita atau manusia lain ke, banyak yang menyeleweng daripada ajaran Allah Subhanahu wa Taala. Khususnya pada zaman-zaman akhir ni, manusia menghalaba, tomok, suka cari kesenangan dunia dalam rupa berbagai-bagai rupa, tak kira duit pitih, tak kira ตำแหน่ง, tak kira apa-apa sekara lah. Mereka suka dan juga kita suka nak memilikkan harta yang banyak, nak memiliki jawatan-jawatan yang tinggi, yang ada muka, yang dihormati orang. Tiga empat perkara ni, Allah Taala dia menjadikan zinatul hayatad dunya, hiasan hidup bagi manusia yang hidup di atas dunia. Maka tak pelik kalaulah seseorang sakni tu dia tidak ada hati yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala, nescaya dia tak peduli kata dia nak buleh duit sakni tu dalam rupa mano sekalipun. Dia buleh rupa halal ke rupa haram, dia tak peduli. Dia nak buleh ตำแหน่ง macam mano, dengan melalui halal ke, haram ke, dia tak peduli. Dia ไม่สน. Asalkan apa hok hati dia nak tu, buleh ke dia. Itulah matlamat yang besarnya. Lalu tu suasana kita sekarang lo ni pun lebih kurang tu. Suasana yang berebut nak cari kesenangan, berebut nak kemukaan, dan berebut nak kekayaan, dengan tidak menteliti bahawasa jalan untuk nak sampai kekayaan, jalan untuk nak sampai atau mencapai kepada ตำแหน่ง jawatan, satu-satu jawatan sakni tu, soh ko tak soh, halal ko tak halal, dia tak peduli. Maka kalau begitu, kaum muslimin sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut dalam sebuah hadis yang dicerita oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'ti 'alan nas zamanun ma yubalir rajulu min aina asabal mal, min hillin au haramin. Hadis ini dicatat oleh An-Nasai. Nabi sallallahu alaihi wasallam katanya akan datang pada masa, satu masa kepada kalangan manusia, maka seseorang lelaki sakni tu, dia tak peduli bahawasanya duit pitih hok dia buleh sakni tu buleh jale mano. Dia tak peduli kata duit pitih hok dia buleh sakni tu melalui jale halal ke haram. Dia tak peduli. ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ วะซัลลัม ได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่า ณ เวลาหนึ่ง มนุษย์นั้นจะอยู่ในสภาพที่ไม่แยแส ไม่สนใจว่าทรัพย์สินเงินทองที่เขาได้มานั้นจะมาด้วยวิธีการใด จะได้มาด้วยวิธีการฮารอมหรือฮาลาล เขาไม่สน สนเสียแต่ว่าฉันต้องได้มา Hok dio pedulinyo, aku keno buleh. Keno buleh kak ku. Keno buleh kak ku. Keno buleh kak ku. Keno buleh kak ku. Hok ning สิ่งที่เขาสะกดอยู่ในใจเขา ว่าฉันต้องได้ ฉันต้องได้ ฉันต้องได้ ด้วยวิธีการใดก็ตาม แต่สิ่งนั้นฉันต้องได้ นี่คือการสะกดและการทบทวนตัวเองในสิ่งที่ผิดอย่างมหันต์ ถามว่าการตั้งเป้าหมาย kito letok hadaf matlamat kito nok wi buleh satu-satu bendo, sak itu bendo yang come, เป็นสิ่งที่ดี แต่กระบวนการนั้นต้องดีไปด้วย Daripado hadis ni, Nabi kato akan sapa kepado manusio satu maso yang mano seseore sak ni tok peduli kato duit pitih yo nok buleh tu mace mano, halal ko hare ko, yo tok peduli. Asal ko buleh ke dio. Lalu tu, kalaulah kito ambik hadis ni, kemudie kito mari scan tengok alam sekitar kito lo ni. Kito mari padu kepado suasano kapung halame kito, masyarakat kito, negeri hok kito duk lo ni, dunio hok kito duk ado lo ni tu, jolo doh maso kito doh. Maso yang manusio tok peduli bahawoso duit pitih hok dio masuk kocek dio, hok dio wak kelik kepado anok bini dio, mari rupo halal ko, haram ko, dio tok peduli. ไม่ต้องถามวิธีการได้มา ให้ถามเฉพาะว่าได้มาแล้วหรือยัง นี่คือสิ่งที่เขาพูดกันอยู่ในสังคมเราปัจจุบัน คุณไม่ต้องถามผมว่าผมได้มาอย่างไร แต่คุณต้องถามผมว่าผมได้มาแล้วหรือยัง Ini soale yang อันตราย soale yang bahayo, percakape yang bahayo yang ado dale masyarakat Melayu kito, dale masyarakat Islam kito. Tok soh dok soal caro buleh. Soal kato buleh ke dok lagi. Ni jolo doh. Yang Nabi kato akan sapa satu masonyo, ore tok peduli caro hok nok buleh sak ni tu. Hok yo pedulinyo, yo ได้มาแล้วยัง Kaum muslimin, kalaulah kito buleh denge caro yang haram, mako dio ado บริบท haram dio. Kalau kito ambik mari, kito dapak dio denge jale yang halal, dio ado บริบท halal dio. Lalu tu di sini, ingaklah, hidup kito hari-hari ye ni, jange wi Allah Taala murih kito. เราดำเนินชีวิตอยู่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เราต้องพยายามประคับประคอง อย่าให้ตัวเรานี่นะ เป็นคนหนึ่งที่ถูกสาปแช่งโดยอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์สาปแช่งไม่เท่ากับที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสาปแช่ง Manusio maki kito tok samo denge Allah Taala maki kito. Manusio beci kito tok samo denge Allah Taala beci kito. Manusio melaknak kito tok samo denge Allah Taala melaknak kito. Lalu tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dale surat An-Nisa ayak 52. Acu gi buko kelih. Tengok tafsir dio kato gano. Ulaikal ladzina la'anahumullah. Ore yang tok peduli tente ajare Allah di kalange musyrikin kafir ke, tergolong jugo kaum muslimin kito ni, yang tok peduli tente hukum hakam Allah, บุคคลที่ไม่สนใจถึงบทบัญญัติใช้ของ อัลลอฮฺ ตะอาลา และบัญญัติห้ามของ อัลลอฮฺ ตะอาลา เขาไม่สน สนแต่ว่าสิ่งนั้นฉันต้องได้มา บุคคลแบบนี้นะครับพี่น้อง อัลลอฮฺ ตะอาลาได้สำทับมาว่า Ulaiikal ladzina la'anahumullah. บุคคลเหล่านั้นคือบุคคลที่ถูก อัลลอฮฺ ตะอาลา สาปแช่ง ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. แล้วจดจำไว้เลย ใส่ในหัวสมองของเรา ผู้ใดที่ อัลลอฮฺ ตะอาลา ทรงสาปแช่ง จะไม่มีผู้ใดหน้าไหนเข้ามาอุปถัมภ์เขาได้อีกต่อไป Siapo sajo yang Allah Taala melaknak dio, tidok ado penolong mano-mano ore buleh tolong dio. พี่น้องครับ เราต้องใช้กระบวนการ safety ตัวเอง ให้รอดพ้นจากการถูกสาปแช่งโดย อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้ววิธีการนั้นคือ สิ่งที่เราจะได้มาซึ่งเม็ดเงินเม็ดทองเนี่ย เราต้องรู้ที่มาที่ไปมาอย่างไร ได้มาในช่องทางที่ฮาลาล อัลฮัมดุลิลลาฮ์ วะนิอ์มะฮ์ แต่หากว่าเป็นช่องทางที่ฮารอม เราต้องปลีกตัวเองให้ห่างไกลที่สุด เพราะมิเช่นนั้นท่านหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นจะถูกสาปแช่งโดยอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮู วะตะอาลา และก็ผู้ที่ถูกสาปแช่งไม่มีวันที่จะเจริญได้ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ นะอูซุบิลลาฮิ มินซาลิก พี่น้องครับ Mereko yang terlibat dengan bendo haram, makene dio haram, pakaie dio haram. Di sini Allah Subhanahu wa Taala cabut keberkate dale hidup harie dio. ผู้ที่เกี่ยวข้องกับฮารอมนะครับ พี่น้อง ผลเสียของการดำเนินชีวิตบนโลกดุนยา เอาบนโลกดุนยาก่อน อัลลอฮ์ ตะอาลาจะดึงซึ่งความบารอกะห์ ความเป็นสิริมงคลต่อการดำเนินชีวิตเนี่ย อัลลอฮ์ ตะอาลาได้ delete ออกหมดเลยนะครับ Dunio dio tidok ado keselamate, dunio dio tidok ado kejayae. Ore yang terlibat dengan haram, hidup dunio, การใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ เขาจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือเขาอาจจะนิยามตัวเองว่าเขาเป็นคนที่ขาขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาคือขาลง ณ ที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮู วะ ตะอาลา Cubo kito perhati. Siapo hok kito kena, mereko tu hidup harie duk terlibat dengan bendo hare. Satu, hati dio hati keras. Ore ning ore kerah hati. Ore ado kerah hati, yo tok denga gapo hok Nabi royak, yo tok denga gapo hok Allah Taala kato. Hok ustaz-ustaz tok keno caro doh. Hok ustaz-ustaz royak tu jebeh dio yo. Hok Nabi royak pun yo tok denga, hok Allah Taala cerito pun yo tok peduli. Ore yang terlibat dengan bendo haram, cubo kelih. Hidup keluargo dio aman ko tok aman? พี่น้องลองสังเกตคนในสังคมที่เรารู้จักสิ แล้วเรารู้ว่าพื้นเพการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองของเขา เป็นช่องทางที่ไม่ถูกต้อง ถึงแม้เขาจะมีคฤหาสน์ที่ใหญ่โต รถรายานพาหนะที่มากมาย แต่ในหลักความเป็นจริง เขาเป็นบุคคลที่ใจแข็งกระด้าง แล้วก็ไม่มีความสุขที่แท้จริง เขานิยามความสุขไม่ได้ เขาหาความสุขไม่เจอ ดูไปอีกขั้นหนึ่ง ลูกเมียของเขาไม่ตออัตต่อเขา Anok-anok dio selerok, bining-bining dio selerok, tok laki dio selerok, selerok habih. นี่คือผลเสียที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เขาได้คิดก่อนที่เขาจะสละไว้ซึ่งวิญญาณนี้ออกไปในอาคิเราะห์ข้างหน้า ให้สังเกต ในสายตาผู้อื่นอาจจะเห็นว่าใช่ แต่เจ้าของเขานั้นเขาว่าไม่ใช่ ผู้อื่นจะนิยามว่าเขามีความสุข แต่อันที่จริงแล้วในตัวเขานั้น เขาอมทุกข์ แล้วก็ทุกข์ แล้วก็ทุกข์ ไม่มีความสุขกับบุคคลแบบนี้ ที่กล้าพูดแบบนี้ เพราะมีคำยืนยันมาจากอัลลอฮ์และจากนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ตะอาลาบอกอย่างชัดเจนว่าบุคคลแบบนี้ ฉันสาปแช่งนะ บุคคลที่ไปปนเปื้อน เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งทรัพย์สินที่ฮารอมเนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้ความผาสุกให้แก่เขา โลกดุนยาหาไม่ได้ แล้วท่านไม่ต้องไปหวังในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องครับ Allah Taala cabut keberkate hidup harie. Allah Taala sebut dale surah Baqarah ayat 276, pendek-pendek katonyo, "Wa yamhaqullahur riba." Allah Taala contoh, akak contoh dengan ore terlibat dengan ดอกเบี้ย rebo. Tidok ado keberkate dale rebo. Ore duk menego dengan rebo, tidok ado keberkate dale hati dio. Tidok ado keberkate dale harto dio. แล้วพี่น้องก็ไปเทียบเคียงกับสิ่งอื่นๆ ที่ประเภท rebo ที่อยู่ในหมวดของฮารอมนั่นแหละ อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า "วะยัมฮะกุลลอฮุรริบา" อัลลอฮ์ตะอาลาได้ดึงซึ่งความเป็นสิริมงคลออกจากทรัพย์สินที่ฮารอม ตัวอย่างก็มีให้เห็นในสังคมเราเยอะแยะ ไม่จำเป็นที่เราต้องกล่าวเป็นรายบุคคล ก็เป็นการพาดพิง ดูในภาพรวม เราก็เข้าใจ คนที่เราเห็นหน้าเขาทุกวันทุกวันเนี่ย ใช่ไหมฮะ เราก็รู้จักเขา เขาก็รู้จักเรา นะฮะ ก็ไม่ต้องไปเสแสร้งว่าเรารวย ไม่ต้องเสแสร้งว่าเรานั้นมีความสุข ในท่ามกลางที่เรากำลังอมทุกข์ แต่สิ่งที่เราต้องปฏิบัติคือ ต้องถอดชีวิตนั้นออกไปให้เร็วที่สุด ถอดเพื่ออะไรครับ ถอดเพื่อเตาบัตตัวกับอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เร็วที่สุด พี่น้อง นะครับ บุคคลแบบนี้นะครับ พี่น้อง สิ่งที่เขาขอจากอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกวี่ทุกวัน นะ อัลลอฮฺ ตะอาลา ก็ไม่ตอบรับ Allah Taala tok terimo doa ore hok terlibat denge bendo hare. Abu Hurairah radhiyallahu anhu ada berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, innallaha tayyibun, sesungguhnya Allah Taala ni tayyib. Allah Taala ni งดงาม Allah Taala ni come. La yaqbalu illa tayyiba. Allah Taala ทรงไม่ตอบรับ เว้นแต่จากผู้ที่มีความงดงามด้วย คำว่างดงามในที่นี้ ไม่ใช่งดงามที่สรีระ Buke jangok dio rupo paroh, tapi jangok di hati dio tu. Hati ore nok jangok buleh apabilo dio tok terlibat denge bendo haram. Hati dio yang bersih daripado makane haram, daripado minume haram, daripado pakaian haram. Ini ore come di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ore mace ni baru Allah Taala terimo doa dio. Tapi kalu kito terlibat dengan pemberian สิ่งที่เขามอบมา โดยวิธีที่ haram พี่น้อง เราจะดุอากี่วันกี่ปี อัลลอฮฺ ตะอาลา ก็ไม่ตอบรับ นะครับ ดังนั้น Innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin. Allah Subhanahu wa Taala dio suruh kito ore mukmin ni serupo denge dio suruh nabi-nabi wak gapo, rasul-rasul wak gapo, gitulah Allah Taala suruh kito. Allah Taala perintoh kepado rasul dan nabi, suruh buat bendo-bendo baik. Jange terlibat bendo hok maksiat. Jange terlibat bendo hok hare. Demikian juga Allah Taala suruh kito, jange wi kito terlibat, jange pi เรายุ่งเกี่ยว กับสิ่งที่เป็น haram. แล้วสังคมปัจจุบันเนี่ย เป็นสังคมที่ครอบคลุมด้วยสิ่งฮารอมเกือบหลายๆ อย่าง ยากมากที่เราจะโผล่หาออกซิเจนที่บริสุทธิ์จริงๆ หากเราไม่พยายามสร้างแอนติบอดีให้แก่เราอย่างจริงจัง มิเช่นนั้นเราจะเป็นเหยื่อ Kito akan jadi mangso bendo maksiat. Kito akan jadi mangso bendo maksiat. แล้วเรื่อง maksiat มันจะวิ่งเข้าหาเราทุกนาที ทุกนาที นับจากวันนี้เป็นต้นไป มันจะวิ่งเข้ามาหาเราแรงมาก เร็วมาก มีตัวล่อ มีตัวชนหลากหลายประการ ถ้าเราไม่มีแอนติบอดีดีๆ Kalu kito tidak ado pagar yang kemah, akan rutuh diri kito. Apabilo diri kito rutuh, kito rutuh dale kelaknate Allah Subhanahu wa Taala. Lalu tu Allah Subhanahu wa Taala sebut katonyo, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat tayyibat." Wahai sekalian rasul, mu makelah, mu minunglah bendo-bendo yang halal. Wa'malu saliha, dan kamu kerijolah bendo-bendo hok molek. พี่น้องครับ ช่วยสแกนตัวเองนิดหนึ่งว่า ปัจจุบันนี้เราอยู่ ณ จุดไหน ของคำสั่งใช้อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวกำชับให้แก่บรรดารอซูล ให้ดื่มกินสิ่งที่เป็นอนุมัติ สิ่งที่ฮาลาล ออกห่างจากสิ่งที่ฮารอม แล้วให้เราประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ขัดแย้งต่อกฎหมายพระเจ้าและกฎหมายบ้านเมือง พี่น้องต้องไปแกะรหัสคำพูดผมให้ดีๆ นะ เพราะผมไม่อยากจะพูดตรงๆ บอกตรงๆ ไม่อยากจะพูดตรงๆ นะครับ พี่น้องไปแกะมาให้ดี เพราะว่าผมพูดตั้งแต่ต้นแล้ว อัลลอฮฺตะอาลาไม่ทรงบังคับใช้ผู้ใดผู้หนึ่ง นอกจากว่าเขานั้นมีอยู่สองเงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่งคือเขาต้องอาเกล มีสติปัญญา แล้วทุกท่านเป็นผู้ที่มีสติปัญญา เงื่อนไขที่สอง บาเลก แล้วทุกท่านเป็นคนที่บาเลกหมดแล้วนะครับ ท่านครบสองเงื่อนไขนี้แล้วนะครับ ทุกท่านมีสองเงื่อนไขนี้โดยสมบูรณ์ เอาไปแกะมาให้ดีๆ แล้วสร้างเซฟตี้ให้แก่ตัวเอง ครอบครัวของตัวเอง ให้ปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นมะอ์ซิยะฮ์ สิ่งที่เป็นฮารอมให้ได้นะครับพี่น้อง เมื่อสักครู่ผมได้พูดไประดับหนึ่งแล้วว่า การที่เราไปยุ่งเกี่ยว หรือทำให้สิ่งที่ฮารอมเนี่ยเข้ามามีบทบาทในตัวเราเนี่ย ทำให้จิตใจของเรามันแข็งกระด้าง คำว่าแข็งกระด้างในที่นี้ มันเป็นการแข็งกระด้างในการที่จะนอบน้อมรับคำสั่งอัลลอฮ์และรอซูล แต่มันจะอ่อนโยนต่อในสิ่งที่เป็นมะอ์ซิยะฮ์ มันจะสนองรับในสิ่งที่ชัยฏอนสั่งใช้ Ya Allah, apo jadi mace tu tu? Hok Tuhe lauk suruh, dio kerah kong, dio menete. ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาและนบีสั่งใช้ เขาต่อต้าน เขาคัดค้าน แต่ในสิ่งที่เป็นแนวคิดของชัยฏอน เขาจะสยบปฏิบัติตามแบบไม่มีเงื่อนไข นี่คือสภาพสังคมเราปัจจุบัน และนี่คือสภาพตัวตนของเราปัจจุบันด้วยหรือไม่พี่น้อง เมื่อเป็นเช่นนั้น ครั้งเมื่ออิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัล ได้ถูกถามด้วยคำถามหนึ่งว่า โอ้ท่านอิหม่าม อะไรเล่าที่ทำให้หัวใจนั้นมันเป็นหัวใจที่นอบน้อม Ime Ahmad bin Hanbal, ado ore tanyo dio kato, nok buak nga gapo ko wi hati tu jadi hati yang lembuk, taat, mudoh dengar perintah Allah dan Rasul. Imam Ahmad ตอบว่าไง بأكل الحلال. Ime Ahmad kato, nok wi hati lembuk, keno make bendo hok halal, minum hok halal. Tapi ตรงกันข้ามกัน, hati jadi hati keras, بأكل الحرام. เสียปอที่เสพ กิน ดื่ม ในสิ่งที่เป็นฮารอม นั่นแหละหัวใจเขาจะเป็นหัวใจที่แข็งกระด้าง ไม่นอบน้อม ไม่สยบต่อคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์และรอซูล พี่น้องครับ คุตบะห์วันนี้ ฝากให้เราสแกนตัวตนของเราให้ชัดเจน ภายในระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า มันจะมีมรสุมหนึ่ง ที่จะเข้ามาถาโถมสู่ชีวิตเรา สู่ตัวเรา แบบว่าเราอาจจะกระดิกไม่ได้ หรือบางคน สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เข้ามาหาเขา แต่เขาดันดัดจริตเข้าไปหาสิ่งนั้น พี่น้องครับ รักตัวเอง เซฟตี้ตัวเอง จากสิ่งที่ฮารอม พี่น้องครับ รักครอบครัว เซฟตี้ครอบครัว จากสิ่งที่ฮารอม พี่น้องครับ ถ้าศาสนาของพี่น้องคือศาสนาอิสลาม เป็นศาสนาที่พี่น้องนับถือ พี่น้องต้องเข้าหาบัญญัติของศาสนา แล้วปฏิบัติตามให้ถูกต้อง ให้ได้มากที่สุด แล้วสิ่งดีๆ อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงมอบให้แก่เรา อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ทรงสาปแช่งเราอย่างแน่นอน بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والاه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kaum muslimin, reka-reka, สรุปย่อนะครับ ถ้ากับจำนวน แล้วสภาพที่ผมอยู่บนมิมบัร มองไปทางขวา มองไปข้างหน้า มองไปทางซ้าย เห็นแต่บรรดาผู้ศรัทธา แล้วผมเชื่อว่าผู้ศรัทธาที่นั่งอยู่ในมัสยิดฮะยีดาวุด ในวันที่ 5 เดือน 5 2566 ณ เวลานี้เที่ยง 46 นาที คือผู้ที่สามารถเซฟตี้ตัวเอง ไม่ให้สิ่งที่เป็นมะเซียต ไม่ให้สิ่งที่เป็นฮารอม เข้ามาก้าวก่ายในชีวิตของเราอย่างแน่นอน แล้วผมเชื่อว่าพวกเราที่อยู่ในมัสยิดแห่งนี้นะฮะ มัสยิดแห่งนี้มีพื้นที่จุทั้งหมด 400 คนนะฮะ ผมเข้าใจว่าทั้ง 400 คนนี้ จะไม่เดินเข้าไปหามะเซียต จะไม่เดินเข้าไปหาทรัพย์สินฮารอม แล้วหยิบสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในกระเป๋าของตัวเอง จะไม่หยิบอาหารที่ฮารอม จะไม่นำน้ำเครื่องดื่มที่ฮารอมกลับมาให้ลูกเมียที่บ้านบริโภคดื่มอย่างแน่นอน เพราะว่าเราคืออุมมะห์ของนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่นอบน้อมเชื่อฟังบัญญัติใช้ของนบีและของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราคือบุคคลที่เซฟตี้ตัวเอง ไม่ให้บรรดาเชื้อโรคทั้งที่มองเห็นและที่มองไม่เห็น เข้ามามีบทบาทต่อหัวใจของเรา เพื่อเราสามารถที่จะบริหารจิตใจของเรา ไม่ให้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่แข็งกระด้างต่อบัญญัติใช้ของอัลลอฮ์และรอซูล แต่เราพยายามอ้อน เราพยายามพูด เราพยายามให้กำลังใจแก่หัวใจของเรา ให้เป็นหัวใจที่นอบน้อม หัวใจที่เชื่อฟังรอซูลและอัลลอฮ์ Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhanku, karniolah kepada kaum muslimin yang sedang dengar khutbah aku ni jadi orang yang hati lembut untuk menuruti sunnah Nabi-Mu dan ajaran-Mu, ya Allah. Allahumma amin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dhunubana kullaha, diqqaha wa jullaha, wa awwalaha wa akhiraha, wa alaniyataha wa sirraha. Allahumma ihfazna bil Islam. Allahumma ihfazna bil Islam. Allahumma ihfazna bil Islam qa'ima, wahfazna bil Islam qa'ida, wahfazna bil Islam raqida, wa la tushmit bina aduwwan wa hasida. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin khaza'inuhu biyadik, wa na'udzu bika min kulli syarrin khaza'inuhu biyadik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Aqimus shalah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar.